Прибалтика. Грузия чыкты, биз СССРден чыгабыз деп, Украина чыкты, ошондо СССРден чыгабыз деп. Ошентип анан кийин баягы Советтер Союзунун республикалардын бир тобу суверенитет талап кыла башташты. Биз отурдук. Орта Азия. Анан биз жөнүндө Москвадан китеп жаза башташты. Орта Азия жөнүндө, же Кыргызстан жөнүндө. Бондаренко деген bir журналист бар экен Москвада. Ошол неизвестная республика деп Кыргызстанды жазыптыр. Неизвестная республика. 1990 чейин СССР мамлекетин жана анын ичиндеги Кыргызстанды бир гана коммунисттик партия кың кеттирбей башкарып келген. Ал учурда демократия, адам укугу, сөз эркиндиги тууралуу сөз дагы болгон эмес. Кыргызстан демократиялык кыймылы ошол күчтүү компартияга альтернатива катары эң алгач түзүлгөн уюм болуп эсептелет. Коммунисттик режимден зордук зомбулугунан тажаган, саясий укуктары тебеленген эл аталган кыймылдын катарына кыла баштаган. Адамдардын укугу тебеленген, куугунтукталган, арттан түшкөн, пытка кылган, бирок компартияга каршы эч ким сүйлөй алчу эмес. Ошондо Кыргызстандагы демократиялык адамдар чыккан, өз көз карашын ачык билдирген. Ошол Топчубек Тургуналиев, Жипар Жекшеев, Казат Акматов, Тынчтыкбек Чоротегин, Турсунбек Акун, ушундай сыяктуу адамдар, мына Сабыр Мухамбет деген адамдар чыгып, анан ушулардын баары биригип, дегенде партиялар түзүлдү, Асаба кайра жазып, Ашар коому, мына жер ала тургандардын маселесин чечкен. Анан ушулардын баары биригип туруп 26-май бүгүнкү күнү 90 жыл 30 жыл мурун Кыргызстан демократиялык кыймыл деген ошол кезде компартияга тең тайлашпа альтернатива болгон кыймыл түздүк. Катуу тартипте жашаган мамлекетте бул сыяктуу демократиялык кыймылды түзүү оңойго турган эмес. Жогоруда ататалган көч башындагы инсандар куугунтук, ар кандай тоскоолдуктарга карабай, улуттук кайра жаралуу багытындагы кыймылды түптөшкөн. Аз убакыт өтпөй Кыргызстан демократиялык кыймылы карапайым элдер ишенген чоң күчкө айланып, элдин оюн, көйгөйүн бийликке айткан, эч кимден коркпогон жападан жалгыз саясий институтка айланган. Максатыбыз эле сөз эркиндиги болсун. Көз каранды эмес пресса болсун, гезиттер чыксын, телевидение пайда болсун, саясий партиялар түзүлсүн, коомдук уюмдар түзүлсүн. Мына Прибалтика барып келди Жипар Жекшеев. Анан кийин мен Народный фронтко чейин барып келдим. Анан Казат Акматовдор барды, чогуу Алматага бардык, желтоқсан чыгып калган болчу. Анан ишкердикти мына Шоро деген жана Табыл деген берди компаниясын. Ошондо жарма сатып, жана бочкаларды сатып анан эң биринчи ошол жерден баштаганбыз. Анан ушинтип анан сөз эркиндиги болсун, камалбасын, КГБнын застенкасына жатпасын деп маселелерди анан коюп чыкты. 1991 жылы февраль айына карата Кыргызстан демократиялык кыймылынын алдына 30дан ашык өз алдынча уюмдар биригип, мүчөлөрүнүн жалпы саны 300 миңден ашкан. Анан ошондо Горбачев башында турган коммунисттик партия ачык айкындуулук болсун, гласность болсун, демократия болсун деп уруксаат берип алды да кайра токтото албай калды да. 70 жыл баягы озу кулпуланып турган эл талаптар ушунчалык күчтүү болду дагы, жерлерде чоң толкундоолор болуп, эл көтөрүлүп, Сумгайтте, Алматыда, Прибалтикада ушундай көтөрүштөр болуп, эл демократияны талап кылып кетти да. Анан ошол советтик, жалпы совет эли көтөрүлгөн чоң толкундун алкагында кыргыз эли дагы ушундай демократиялык өсүп өнүүлөрдү талап кылып, ушундай ар кандай коомдук уюмдар пайда боло баштады. Ошол уюмдардын баары биригип келип, аягында ушу Кыргызстан демократиялык кыймылына бирикти. Учурунда Кыргызстан демократиялык кыймылы алдына зор асыл максаттарды койгон, бирок ар кандай себептер менен алардын көбү аткарылган эмес. Ошентсе дагы кыймылдын кыргыз мамлекетинин өз алдынчалыкка жетүүсүндө, анын коомдук саясий турмушунда таасири, салымы чоң болгон. Кыргызстанды саясий жаңы нукка алып чыкканга чоң салым кошту да. Андан кийин башка партиялар дагы көп чыкты. Бирок ошол кездеги партиялардын эң негизги мындай өзгөчөлүгү булар бардыгы тең батыштагыдай мындай классикалык негизде түзүлгөн да. Мисалы үчүн баары тең идеологияга байланган. КДК дегенде деле карасаңыз демократия деген сөз ичинде бар да. Андан кийин мисалы үчүн Атамекен социалисттик партиясы жана башка ушинтип жанагы
партия, жашылдар партиясы да чыкты да ошо кезде. Бир аз кичине кийинирээк агрардык партия чыкты ошо кезде. Мындайча айтканда ошо КДКны ээрчип, бүт бардык партиялар классикалык негизде, идеологиялык негизде түзүлгөн. Кыргызстандан демократиялык багытта өнүгө башташы менен Кыргызстан демократиялык кыймылынын негизги максаттары мамлекеттик саясатка айланып, анын мүчөлөрү жогорку кызматтарга көтөрүлүп, экинчи бир бөлүгү ишкердик жана башка жактарга өтүштү. Мына ушундай социалдык саясий кырдаалда туруктуу иштей турган саясий партия түзүү зарылчылыгы келип чыкты. Кыймылдын калган мүчөлөрү 1993 жылы 29 майда Кыргызстан демократиялык кыймылы партиясы болуп кайра түзүлүшкөн. Погоня за мандатами или откровенные марш-броски во власть не были присущи кыргызскому обществу в первые годы независимости, когда начиналась демократизация. Все думали об обществе и государстве, и именно с такими целями было создано демократическое движение «Кыргызстан». В Ленинград поехал наш представитель присоединиться к МАДА. Межрегиональная ассоциация демократических организаций. Такое было по Советскому Союзу, и Прибалтика, и Кавказ, и Средняя Азия, и все республики там собрались мы. Прогрессивно настроенные представители интеллигенции в Бишкеке и по всей республике активно поддерживали это движение и инициативу тех, кто призывал к независимости. Все это шокировало, не укладывалось в головах обывателей. Но молодежь на заре 90-х была уже к этому готова, поскольку росла на книгах ранее запрещенного Солженицына или хитах советского рока. Требуют наши сердца. Требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших сердцах, и в пульсации вен перемен. Мы ждем перемен. Таковы были ожидания. Но будни страны являли собой нечто противоположное. Саму возможность каких-либо перемен исключала монополия Компартии, послушной всем указаниям Кремля. Отсутствие разнообразия в политической жизни и дотационная экономика создавали ложное чувство стабильности и комфорта. Совсем как у Иосифа Бродского. Если выпало в империи родиться, лучше жить в глухой провинции у моря. Даже как бы море у нас есть свое, голубая жемчужина Иссык-Куль, куда до начала 90-х не ступала нога иностранца. Например, в 1989 году 80-летний кыргыз Айтувар Айджи, проживавший тогда в Австралии, решил приехать на свою историческую родину и посетить Иссык-Куль. МИД Кыргызской ССР не мог получить для него разрешение на въезд из Москвы. И подобный сон квази-суверенной республики нарушило шокировавшее тогда многих слово «суверенитет». Первым это понятие ввел в местный политический обиход именно ДДК, утверждая один из его активистов Топчубек Тургуналиев. Может быть, это самое главное. Именно ДДК принадлежит великая идея отделиться от Советского Союза и превратиться в независимое государство. Что касается независимости, то в октябре-ноябре 90-го года мы в ДДК создали проект декларации о независимости, автором которого я был. И этот проект был обсужден в парламенте. Власти декларировали советский интернационализм и приезжающим на работу из других республик, особенно из РСФСР, незамедлительно выделялись квартиры во Фрунзе и Аше. У некоторых были даже лишние квартиры, которые они сдавали местным кыргызам, не имевшим жилья. А просьбы многих жителей глубинки дать возможность переехать в столицу не рассматривались. Под конец Горбачевской перестройки терпению провинциалов пришел конец. С весны 1989 года они начали занимать земельные участки вокруг столицы без разрешения. Руководство страны попыталось их приструнить, но безуспешно. Инициировало самозахват движение «Ашар» и многие другие объединения, которые позднее влились в ДДК, рассказывает один из участников тех событий. У меня была проблема уже где-то, я работал заместителем редактора журнала «Сельскохозяйство Киргизии». Я был бездомный, был как бы по квартирам. Я обращался вот в ЦК тоже. Ну, нас как бы подавляли, чтобы этот вопрос не поднимали. Ну, где-то в марте возникает какое-то движение, что вот люди, молодежь захватывает эти участки.
Борьба за свободу в Кыргызстане фактически началась с идеи о законном праве иметь у себя на родине участок земли, за возможность свободно строить себе дом, а также с призывов к социальному равенству. Ответом властей на смелые инициативы Ашара стали политические преследования его активистов. Первым подвергся гонениям один из лидеров организации Джипар Джекшеев. Тогда начались массовые манифестации активистов ДДК. Настроения и лозунги становились все более радикальными. Но политические активисты тех лет не приступали грань, переход за которую делает радикала экстремистом. Действия кыргызской оппозиции тех лет носили ненасильственный характер. Вот что вспоминает Джумагазы Садыр-Улу. Руководители КДК не хотели политической голодовки, но особо настояла. Там был Абдрахманов Таалай, Чапрашты Базарбаев, еще двое. И двое и настояли. Мы уже в глубокой ночи, мы сидели там сейчас, где АУЦА, сейчас, наверное, Верховный суд, там, в этом здании, где-то за ночь мы приняли, что вот завтра с утра мы начинаем голодовку. Всесильная, казалось бы, компартия все больше теряла влияние и власть. Дни ее были уже сочтены, когда к новому мышлению стали призывать кыргызстанцев многие писатели и поэты, публицисты, деятели науки и культуры. Когда речь зашла о выборе президента суверенного демократического Кыргызстана, первоначально многие были за выдвижение кандидатуры Чингиза Айтматова, рассказывает Джумагазы Садыр-Улу. Мы тогда в голодовке требовали Айтматова, чтобы он возглавил нашу республику. Ну, потом Айтматов предложил, говорит, такой молодой, энергичный, ученый, и предложил Акаева, и вот так произошло вот эта смена власти. Еще в начале 1990 года многие активисты несколько раз выходили на открытые дискуссии с тогдашним лидером Компартии Абсаматом Масалиевым, озвучивая требования политических и экономических реформ, решения проблем культуры, улучшения экологической ситуации. В результате в Кыргызстане начали набирать обороты политические силы, которые выступали против коммунистического режима. Но в отличие от некоторых других республик бывшего СССР, в Кыргызстане демонтаж советской политической системы произошел относительно мягко, почти без насилия и эксцессов. В этом, как ни странно, заслуга Компартии, считает ветеран движения, экс-спикер парламента, историк и общественный деятель Зайниддин Курманов. Вот что рассказал он корреспонденту «Пятого», вспоминая о том, как участвовал в учредительном съезде ДДК. Когда объявили о том, что состоится съезд, прибыли все. Прибыли даже правящая коммунистическая партия Кыргызстана, поскольку я невдалеке сидел от секретаря ЦК по идеологии Шаримкулова. Я тогда отдал ему дань уважения, потому что, что он не глупый человек, далеко не глупый человек, который хорошо понимает реалии, действительность, потому что партия же не была монолитом, там тоже были реформаторские силы. Шеремкулов стал одним из партийных функционеров, перешедших в стан активных сторонников демократических реформ. И это был не единичный случай, а тенденция, вспоминает политолог. Шеремкулов был из тех людей, который понимал, что время меняет все, меняется система, что идет закат политической партии. Поэтому он принял участие. И во многом это предрешило исход, что рождение демократического движения Кыргызстана не носила такой характер, как вот, например, в других республиках, когда их гоняли, там их избивали на митингах, демонстрациях. Но, несмотря на успехи первых лет независимости, плодом демократических преобразований стало совсем не то, к чему стремились лидеры ДТК. Хотели построить свободное, сильное, процветающее государство, но в итоге живем в бедной и коррумпированной стране, сетует политик. На вопрос корреспондента, удалась ли в Кыргызстане революция 1990 года, он ответил следующее. Нет. Конечно, нет. У революции было начало, но, как всегда, до конца мы не дожили, не дошли, не доползли. Потому что началась внутри групповая борьба. Тут же после провозглашения ДДК от нее начали отпочковываться наиболее амбициозные, харизматичные лидеры, которые начали создавать свои партии. Но так оно и должно было быть, поскольку особенность движения состоит в том, что это широкое движение без конкретных уставных, членских и прочих функций.
По мнению политолога, историческая роль демократического движения Кыргызстана была в том, что оно стало не только первым шагом на пути к демократизации, но и перекрестком. Многие бывшие соратники превратились в политических оппонентов. Оно и не могло быть иначе, поскольку демократия предполагает наличие разных, подчас противоположных точек зрения, считает Курманов. И все же достигнуто главное, чего добивались лидеры ДТК. Народ преодолел страх перед властью и больше не желает жить под диктатом. Изменить это, как ни пытались, не могли несостоявшиеся диктаторы Атакаева, Бакиева и Атамбаева. Возможно, власть учтет их уроки и последует примеру аристократа Уинстона Черчилля, который однажды с горькой иронией сказал: «Демократия – наихудшая форма правления, если не считать всех остальных», продолжив при этом развивать политическую систему, в которой лидеры живут для народа, а не наоборот.